Канмалли кунсенче Чӑваш Енре пурӑнакансем сывлӑхне тӗрӗслеме тата ӑна ҫирӗплетме пултарӗҫ. Чи малтанах больницӑсенче организма тӗрӗслеме май пулӗ. Республикӑри кардиологи диспансерӗнче, хулари пӗрремӗш тата ҫиччӗмӗш, иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш ача-пӑча больницисенче уҫӑ алӑксен кунӗсем иртӗҫ. Шӑматкун унта терапевтсем те, ытти тухтӑрсем те йышӑнӗҫ. Ҫавӑн пекех флюорографи тума та, анализсем пама та май пулӗ. Анчах маларах регистратура е сайт урлӑ ҫырӑнмалла. Хӑвӑрпа пӗрле паспорт, медицина полисне тата СНИЛС илме манмалла мар. Чир-чӗр аптратмасан вара ҫак кунах республикӑри физкультурӑпа спорт комплексне кайма пултаратӑр. Унта шӑматкун сывлӑх кунӗ бассейнсемпе тренажер залӗсем тӳлевсӗр ӗҫлеҫҫӗ. Синоптиксем те хӗвеле те ҫумӑрсӑр ҫанталӑк пуласса систереҫҫӗ. Эппин, канӑва уҫӑ сывлӑшра ирттерме те май пур.